So guys, Chinenye Eucharia, the adopted daughter of Destiny Etiko, e don do her matric o, straight to the higher institution. Congratulations to her. Okay, this one now is not an issue, but it is an issue. So she was happy, posting pictures up and down, videos. People were congratulating her up and down. Like, she was so happy. Congratulations to you. So e get gbos gbas update wey I wan drop for una for here, my people. Hey, e no be small something o. Amazing people, e no be small something. I greet you according to your time. Please click on the share button and share this video for me. Share this video as you are congratulating Chinenye. Please help me and share this video woto woto. So guys, as people were congratulating Chinenye on her matric, see how she's happy. So somebody now, because she posted her account number, account details on her page, so someone now dropped a comment that attracts many attention. The person said, "If you were to be with your mama, that is Destiny, she for no allow you drop this your account details." My people, na this one now, na im dey cause katakata for Instagram. Everywhere katakata, katakata, katakata. People come dey say, "Wait, who be this one? Shut up, this, that. Why you go dey talk this kind thing today wey this girl dey do matric?" Say you no fit post im account number, make people, anybody wey e get anything wey e go give am, make e give am. Amazing people, ọ na-afịọ, na-afịọ wuru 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 for Instagram. Hey, e no be small something o. Please help me sharearize this video woto woto. Share, share, share. Otu etu etu matter no be small matter. So my people, see wetin Chinenye post for her Instagram handle. Hey, e no be small something o, wahala. He said, "Happy matriculation to me. What God cannot do doesn't exist. Thank you, Jesus. The journey has officially begun. Go before me, Lord. Guide my steps. Shield and protect me. I trust in you, Lord. You are my healer, you are my protector, you are my defender, you never fail. Thank you, Lord." Amazing people, e no be small something o. E no be small matter. As I dey talk to you like this now, as you dey watch this video, my people, e don burst. Like, e don burst. People come dey give her woto woto. People, so many people dey congratulate her. Some people dey give her woto woto, say if to say she dey with her godmother. Hey, amazing people. E get as this life take be o. I'm happy for this girl. I'm happy for her. Congratulations, Chinenye Eucharia. I'm so happy for you. E get as this life be, my people. Thing wey dey happen for this life, e get the kind thing wey be say e go dey happen like this. You go look am, look am, look am, you no go know wetin you go talk again. Like, amazing people. Matter e tire Matthias. Like, hey, wahala be like tear pant o, like bicycle wey no get brake. Please, my country people, please help me and share this video woto woto. Share, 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 share. Thank you for watching. See you in my next video. Bye.